asinannya lah menyapu. Ondeh itulah pameo, kaminan mudo-mudo, lalu gading lalu jando, dan para lunyo disapu. Mataganya bakato sapunyo tak pandang dulu, tak para lutu mudo pokoknya namuh dinau. Nyo bakato adik sayang udah kinilah karajo, kok dulu yo lantang-lantang inilah bagaji pulau. Gaji udah lumayan usahlah camkan diterima tiap bulan, sadangnya untuk sapakan diterima tiap bulan, sadangnya